Boy, ini anak tunda. Aitar bersih jerembar. Басқа қызға қараймын деп, шын сүйгенінді жібере болма. Керегіне ойнаған жүрегіме, саған деген қарайды ол сенімен. Күрнекінге дем берем әлеміме, әлеміме. Дәлеліне бәріне кеш, тек сен ренжімеш. Мұным болса да көрсетпеймін әш. Қайтыланбай тістел, әй, менде ешкім жоқ. Tell me about you, әді мен айтпаймын стоп деп. Мен бәрін өзгертем, қалмады еш бір сенім. Егер келсемін, мен өзімен әртем. Артыма қарама, тек дегеніме жетем. Тек күрсінемін, бәр түскенде сіме. Келмейді ол қайтып, сен айтсанда түрлі ертегілер. Уақыт зымырайды, ал мен ұмтылам.